ʻIa ora na i tō tātou fārereiraʻa i teie pō. Chers amis, bonsoir. Manaʻo au ē, ʻia hope teie hepetoma ia tātou. Je crois que lorsque nous arriverons à la fin de cette semaine, ʻUa mau ʻāʻau roa i tō tātou mau hoa manihini i te reo hīmene. Vous aurez bien appris par cœur ce chant, le chant thème. Hoa mā, fāriʻi maitaʻi mai te tāpaʻo nō te aroha o tō tātou Atua i tō tātou fārereiraʻa i teie pō. Recevez les salutations très fraternelles de notre Seigneur Jésus-Christ. Tā te reo hīmene parau ra ia tātou ē, e tae mau mai ā ʻo Ietu Metia. Comme le chant nous l'indique, il reviendra. E review poto noa mai tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te mahi inapō ra. Nous allons faire une petite révision de ce que nous avons vu hier soir. Haere na, e aha te upoʻo tā tātou haʻapiʻiraʻa inapō ra? Quel était le titre de notre sujet d'hier soir ? Ā, te hiero o te Vārua Maitaʻi. Le temple du Saint-Esprit. E ʻua ʻite tātou ē, ʻua haʻapāpū te ʻāpōsetolo Pauro ia tātou ē, taua hiero ra tō tātou ia tino. Et l'apôtre Paul nous précise que ce temple, c'est notre corps. E ʻua haʻapāpū atoʻa mai te Pīpīria ia tātou, i te māʻa e tiʻa ia tātou ʻia tuʻu i roto i te reira hiero, e te pape e tiʻa ia tātou ʻia tuʻu atu i roto. Et la Bible aussi nous recommande tout aliment et toute boisson que nous devons mettre dans ce corps. Tē vai ra te mau mea tā te Pīpīria i ʻōpani, nō te mea ʻua ʻite te Atua, mea ʻino te reira nō tō tātou ʻoia. Il y a des choses que nous devons ne pas consommer du tout parce que le Seigneur sait que ce n'est pas bon pour notre corps. Terā rā, hoa mā, noa atu ā, ʻua nā reira tātou. Et si nous faisons cela, Tē parau ra te Pīpīria ē, ʻoaʻoa rahi tō te raʻi i te taʻata hara hōʻē ʻia tātarahapa. Il y a de la joie dans le ciel pour un seul pécheur qui se repent. Nō te hōʻē taʻata i fāʻi ʻōna i te hara tāna i rave. Pour un seul pécheur qui se repent. ʻEita te Atua e manaʻo faʻahou i te mea ʻo tāna i ora mai na. Dieu oubliera tout son passé, tout ce qu'il avait commis de mal. E hōpoi te Atua i te rahiraʻa o te hara tāna i rave i roto roa i te hōhonuraʻa o te moana e vaiiho ai. Et il prendra ses péchés et il les jettera au fond de l'océan. Hoa mā, ʻua faʻafātata mai te Atua i tō te raʻi ia tātou. Chers amis, le ciel s'est rapproché de nous. ʻAhia tauatini matahiti teie nei, teie parau te faʻaararaʻahia. Il y a plusieurs années de cela que cette parole a été annoncée. Maoti rā i te mahana ïa ʻo Ietu i pou mai ai i roto i tō tātou ao. Bien sûr, c'est au moment où Jésus est descendu dans ce monde. ʻUa pou mai tō te raʻi i roto i te taʻata nei. Le ciel est descendu parmi les hommes. Nō te haere mai faʻaʻite i te mea e au i te taʻata ʻia rave, mai tā te Atua i tītau ra iāna ʻia rave. Pour venir annoncer ce que les hommes devraient accomplir. Hoa mā, tā tātou tumu parau i teie pō. Chers amis, notre sujet de ce soir, Maoti rā te hōʻē ïa mahana tāpati. Le jour du sabbat. Hoa mā, teie tumu parau e mārōraʻa teie i roto i te ʻāʻamu o te oraraʻa teretetiāno. Ce sujet de discussion est un sujet de controverse. ʻO te mahana māʻa ānei, ʻaore rā ʻo te Tominika ānei. C'est le sabbat, le samedi ou alors le dimanche. Vaiiho tātou i te Pīpīria ʻia tātara ia tātou, e ʻua tupu ānei te tauiraʻa o te tāpati mahana hitu i niʻa iho i te mahana mātāmua o te hepetoma. Mais nous allons laisser la Bible répondre s'il y a eu un changement dans le jour d'adoration. Hoa mā, teie te ʻīrava mātāmua tei faʻahitihia te parau nō te tāpati. Voici notre premier verset qui nous parle du sabbat. I muri mai tō te Atua poieteraʻa i tō tātou ao. Après que le Seigneur ait achevé la création de la terre, E maoti hoʻi ʻo te taʻata ʻo te ʻohipa hopeʻa tāna i hāmani. Et bien sûr, c'est quand il a créé l'homme, c'était l'achèvement aussi de sa création. Tē ineine atu ra ʻoia i te tomo i roto i te mahana o te parauhia te hitu o te mahana. Et ils étaient prêts à entrer dans le septième jour. Tē parau ra te Pīpīria i ʻō nei, i oti aʻera te raʻi e te fenua e tō rātou atoʻa ra. Le verset nous dit, oh, ainsi furent achevés les cieux et la terre. Faʻaoti ihora te Atua i tāna ʻohipa i te mahana hitu. Dieu acheva au septième jour son œuvre I tāna i rave, e faʻaea ihora ʻoia i te mahana hitu. Qu'il avait faite, et il se reposa au septième jour I tāna atoʻa ra mau ʻohipa i hāmanihia e ana ra. De toute son œuvre qu'il avait faite. Hoa mā, ʻaita te Atua e faʻaea i tāna ʻohipa i te mahana mātāmua, ʻaore i te pae o te mahana. Chers amis, Dieu n'a pas achevé son œuvre au premier jour de la semaine. ʻUa faʻaea te Atua i tāna ʻohipa i te hitu o te mahana. Le Seigneur a achevé son œuvre au septième jour. E hiʻo mai tātou i muri mai, e aha rā te ʻohipa tā te Atua i rave i te reira mahana. Nous allons voir qu'est-ce que Dieu a fait par la suite dans ce jour-là. Tē nā ʻō ra i muri iho mai, e aha tā Iehova i parau ia Mōte nō te tāpati ʻia haʻapiʻi i te mau ʻāti Hepera? Qu'est-ce que Dieu a enseigné à Moïse en ce qui concerne ce jour du sabbat et pour le peuple hébreu ? Terā tāpati i roto i te poieteraʻa. Chers amis, ce sabbat dans la création, ʻUa haʻamaitaʻi te Atua i te reira mahana. Le Seigneur a béni ce jour. ʻUa faʻaea te Atua i te reira mahana. Il s'est reposé ce jour-là. E ʻua haʻamoʻa te Atua i te reira mahana. Et il a sanctifié. Taua tāpati nei ā tei haʻapaʻohia i roto i te ʻāʻamu o ʻĪteraʻera. C'est ce même sabbat que le peuple d'Israël aussi a observé. E hiʻo tātou i tā tātou taiʻoraʻa i roto i te Exodo pene 20. Voici notre deuxième verset, Exode chapitre 20, verset 8 à 11. Exodo pene 20, ʻīrava 1 tae i te ʻīrava 17. Du verset 1 au verset 17. E ʻite tātou ē, tē parauhia ra te parau nō te ture 10 ʻua ʻore. On nous parle des 10 commandements. Hōmā, e ʻere teie ture nā Mōte. Ce n'est pas la loi de Moïse. Mai tā tātou e faʻaroʻo na e parauhia e ture teie nā Mōte. Comme nous avons l'habitude d'entendre, c'est la loi de Moïse. Nā te Atua e faʻaue ia Mōte e tarai nā papa ʻōfaʻi e piti. C'est le Seigneur qui a recommandé à Moïse de tailler deux tables de pierre. ʻIa hōpoihia i niʻa i te mau ʻati nei, e nā tōna iho rima e pāpaʻi i te reira. Et sur ces tables de pierre ont été inscrites la loi par le doigt de Dieu. ʻIa hoʻi atu ʻoutou i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare. Et lorsque vous rentrerez chez vous, E rave ʻoutou i tā ʻoutou Pīpīria, e taiʻo ʻoutou i roto i te Exodo pene 31. Prenez votre Bible et lisez dans Exode chapitre 21, 31. ʻĪrava 18. Et verset 18. I reira te ʻīrava e haʻapāpū ai tātou ē, nā te rima iho o te Atua i pāpaʻi i niʻa iho i nā papa ʻōfaʻi e piti. Et c'est là que vous verrez que c'est par le doigt de Dieu que les 10 commandements ont été écrits. E tē vai atoʻa ra teie ture i roto. Il y a aussi cette loi. Tē nā ʻō ra e haʻamanaʻo i te mahana tāpati i haʻamoʻahia ia. Cette loi qui dit, souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier. Terā 430 matahiti tō ʻĪteraʻera e pārahi i ʻAifiti. Ces 430 années où Israël a vécu en Égypte. ʻUa moʻehia ia ʻĪteraʻera i te haʻamori i tōna Atua mai te au i haʻamorihia. Ils avaient oublié d'adorer le Seigneur comme ils devaient le faire. ʻUa moʻehia ia ʻĪteraʻera i te pūpū i tāna mea e au ʻia pūpū i mua i tōna Atua. Ils avaient oublié d'offrir au Seigneur comme ils devaient le faire aussi. E tē ʻite mai tei roto ʻĪteraʻera i te mētēpara. Et parce qu'ils étaient dans le désert. Tē ʻite mai tē nā ʻō ra te Atua e haʻapiʻi faʻahou ia ʻĪteraʻera, nāhea rātou i haʻapaʻo i te tāpati, tā tō rātou mau metua i haʻapaʻo mai. Et le Seigneur voulait encore les réapprendre comment observer le jour du sabbat. Hōmā, teie anaʻe te ture e parau ra e haʻamanaʻo. C'est le seul commandement, pardon, qui nous dit, souviens-toi. Nō te aha te Pīpīria e parau e haʻamanaʻo? Pourquoi la Bible nous dit, souviens-toi ? Nō te mea, ʻia parau te Pīpīria e haʻamanaʻo, nō te mea, tē moʻehia nei te taʻata, ʻaore rā e moʻehia te taʻata. Parce qu'il arrive que nous oublions. Tē parau ra te Pīpīria mea mai ē, e tiʻa iā ʻoe ʻia haʻa, ʻia rave tā ʻoe mau ʻohipa atoʻa i nā mahana e ono ra. Tu travailleras six jours et tu feras tout ton ouvrage. Hōmā, teie tāpati, terā ia tāpati, tā tō tātou Atua i haʻapaʻo i roto i te hepetoma mātāmua o te poieteraʻa. Ce sabbat, c'est le sabbat que l'Éternel a observé dans la semaine de création. ʻĀreʻa te mahana hitu ra ʻo te tāpati nō tō Atua ra nō Iehova. Mais le septième jour est le jour du repos de l'Éternel ton Dieu. ʻEiaha roa ʻoe e rave i te ʻohipa i te reira mahana. Tu ne feras aucun ouvrage. ʻO ʻoe. Ni toi. Tō tamaiti. Ni ton fils. Tō tamahine atoʻa. Ni ta fille. Tō tāvini tāne. Ni ton serviteur. Tō tāvini vahine. Ni ta servante. Tō mau puaʻa atoʻa. Ni ton bétail. E te taʻata ʻē atoʻa iō ʻoe ra. Ni l'étranger qui est dans tes portes. Hōmā, te tāpati i hōroʻahia mai e te Atua. Chers amis, le sabbat que le Seigneur nous a donné. ʻEita ʻōna e faʻaea noa i roto i te hōʻē noa pupu taʻata. Ce n'est pas seulement pour un groupe de personnes, un groupe de personnes. Nō te mau taʻata atoʻa rā. Mais c'est pour tout le monde. Tē haʻapāpū ra te Pīpīria ē, ʻoe, tō tamaiti, pauroa te taʻata e ora i raro i tō ʻoe tiʻahapa, e au ia rātou e faʻatura i te reira mahana. La Bible est précise. Ni toi, ni ton fils, tous ceux qui sont sous tes portes. Hōmā, ʻaita te tāpati hōroʻa-noa-hia i te ʻāti Iuta. Le sabbat n'est pas seulement pour les Juifs. Tātou i mua. Nous avançons. E ono hoʻi ʻo Iehova mahana i te hāmaniraʻa i te raʻi, i te fenua. Car en six jours l'Éternel a fait le ciel, le ciel, la terre, te tai e te mau mea atoʻa i roto ra. La mer et tout ce qui est contenu. ʻĀreʻa te mahana hitu. Et il s'est reposé le septième jour. Faʻahoʻi ra ʻoia, i haʻamaitaʻi ai Iehova i te mahana tāpati, ʻua haʻamoʻa ihora hoʻi i te reira. C'est pourquoi l'Éternel a béni le jour du repos et l'a sanctifié. Tē faʻahaʻamanaʻo ra Mōte ia rātou i terā tāpati i roto i te poieteraʻa. Moïse faisait rappeler à son peuple, au peuple d'Israël, ce qui s'est passé dans la première semaine de la création. Nō te aha te tāpati? Pourquoi le sabbat ? E ora ānei e haʻapaʻo i te tāpati? Est-ce que nous allons vivre si nous observons le sabbat ? E aha te faufaʻaraʻa o te tāpati? Quelle est l'importance du sabbat ? Nō te aha e au ia tātou e haʻapaʻo i te tāpati? Pourquoi est-ce que nous devons observer le sabbat ? Hōmā nehenehe tātou e faʻarahi te uiraʻa i niʻa iho i te tumu parau. Nous pouvons nous poser plusieurs questions sur le sabbat. Nō te hia tau te tāpati e vai ai? Depuis quand est-ce que le sabbat existe ? E tae roa ānei te tāpati i roto i te pātireia o te Atua? Est-ce que le sabbat continuera jusque dans l'éternité ? Haere tātou i mua. Nous avançons. E parau mau ānei teie e tāpati ʻāti Iuta te hitu o te hepetoma? Est-ce que c'est vrai que le sabbat est le sabbat des Juifs, le septième jour de la semaine ? Vaiiho tātou i te Pīpīria e pāhono. Nous allons laisser la Bible répondre. Isaia pene 56 i te ʻīrava 2. Ésaïe chapitre 56, verset 2. E ao tō te taʻata i rave i teie. Heureux l'homme qui fait cela. Hōmā i roto i te Mataio i te pene 5. Dans Matthieu chapitre 5, Te aʻoraʻa i niʻa i te mouʻa. Jésus prêchait sur la montagne. Parauhia te reira te mouʻa o te Pēatiu. On appelait cette montagne la montagne des Béatitudes. I niʻa iho i teie mouʻa e parau ai Ietu ē, e ao, e ao, e ao, e ao. Et sur cette montagne, Jésus disait : Heureux, heureux, heureux. Te auraʻa o terā parau e ao, e fānaʻo, ʻaore rā, e pātireia tō te reira taʻata. Heureux veut dire tout simplement, c'est un privilège ou alors il héritera du paradis. Te parau te Pīpīria e nei ē, e ao tō te taʻata i rave i teie, e te tamaiti a te taʻata nei. Le verset dit : Heureux l'homme qui fait cela et le fils de l'homme ʻIa tāpeʻa maitaʻi i taua parau nei. qui demeure ferme. ʻO tei haʻapaʻo i te tāpati ʻaore i haʻaviʻiviʻi. Gardant le sabbat pour ne point le profaner. E ʻaore tōna rima i rave i te parau ʻino. Et veillant sur sa main pour ne commettre aucun mal. Hōmā, tē ʻite ra tātou i ʻō nei, tē ʻume ra te Atua i tō tātou manaʻo i te hōʻē vāhi, e au ia tātou e māramarama i teie pō. Chers amis, le Seigneur veut attirer notre attention sur quelque chose de très important ce soir. E aha te tītauraʻa a Iehova i te taʻata atoʻa nō terā mahana? Qu'est-ce que le Seigneur recommande pour l'homme en ce qui concerne ce jour ? E aha tōʻu huru i roto i te reira mahana tāpati? Quelle doit être mon attitude dans le jour du sabbat ? Vaiiho ā tātou i te Pīpīria e pāhono i te reira. Nous allons encore laisser la Bible répondre. Isaia pene 58, ʻīrava 13 e te 14. Ésaïe chapitre 58, verset 13 et verset 14. Tē parau ra, ʻia tāpeʻa ʻoe i tō ʻāvae i te tāpati. Il est dit : Si tu retiens ton pied pendant le sabbat. Hōmā, ʻia tae mai te tāpati. Chers amis, lorsque le sabbat arrive, ʻEita tōʻu ʻāvae e haere faʻahou i te vāhi tā e mātau noa nei te haere. Mon pied ne doit pas aller là où j'ai l'habitude d'y aller. Haere i te fare toa. Chez le commerçant. ʻAore rā e mahana haere ā pāʻiraʻa pōpō. Ou alors, je vais jouer au volley-ball. ʻAore rā e mahana tunuraʻa māʻa. Ou alors, je fais la cuisine. Te reira mau mea tō tātou te reira hinaʻaro. Toutes ces choses, c'est les désirs de la chair. ʻAore rā e mahana hapuraʻa miti. Ou alors, un jour où on va à la plage. Hōmā, tē parau mai ra te Atua i ʻō nei ia tātou ē, pauroa te reira mau peu tā tātou i mātau i te hepetoma. Chers amis, le Seigneur est en train de nous dire que toutes ces choses que nous faisons dans la semaine, ʻIa tae mai te tāpati e oraraʻa taʻa ʻē tō tātou i reira. Lorsque le sabbat arrive, nous vivons ce jour autrement. Hōmā, ʻaita te reira e parau mai tātou ē, te tāpati noa tātou e maitaʻi ai i te hepetoma e tūpāpaʻu ia tātou. Cela ne veut pas dire que le sabbat, nous devons être des modèles et dans la semaine, eh bien, nous sommes des petits Satans. ʻAita. Non. Te maitaʻi rā tā tātou e ora i roto i te reira tāpati. Les bénédictions que nous vivons dans ce jour de sabbat, E ʻōpere atu tātou i te reira i te roaraʻa o te reira hepetoma. C'est ce que aussi nous allons partager tout au long de la semaine. Hōmā, i ʻō nei te parau ra, mea rā hōmā i te rave ʻore raʻa i tō ʻoe hinaʻaro i tāʻu mahana moʻa. Et la suite nous dit, pour ne pas faire ta volonté en mon saint jour. E ʻia parau ʻoe i te tāpati mahana hinaʻarohia i te ʻōroʻa moʻa a Iehova. Si tu fais du sabbat tes délices pour sanctifier l'Éternel. Hōmā, pauroa te mau hora o te haʻamoriraʻa i te mahana tāpati, e mea moʻa te reira i mua i te Atua. Toutes les heures que nous adorons à travers le jour de sabbat sont des heures sanctifiées. Tē nā ʻō ra ʻia faʻaturahia, e ʻua faʻaturatura ʻoe i te rave ʻore raʻa i tā ʻoe mau peu. Tu dois respecter. Tē nā ʻō ra ʻaore e ʻimi i tō ʻoe ra hinaʻaro, e ʻaore e parau i te parau faufaʻa ʻore. Si tu l'honores en ne suivant point tes voies et en ne te livrant pas à tes penchants et à de vains discours. Terā te tītauraʻa a te Atua i tāna mau tamariʻi, nāhea rātou ʻia ora i roto i te mahana tāpati. Voici ce que le Seigneur recommande à son peuple, à ses enfants, comment vivre dans le jour du sabbat. Haere tātou i mua. Nous avançons. ʻĪrava 14. Le verset 14. Parau fafau teie. C'est une promesse. E ʻoaʻoa ʻoe ia Iehova i reira. Alors tu mettras ton plaisir en l'Éternel. Nāʻu ʻoe e haʻapā rahi i niʻa i te mau vāhi teitei o te fenua nei. Et je te ferai monter sur les hauteurs du pays. Nāʻu ʻoe e faʻaʻamu i te tuhaʻa o tō metua ra ʻo Iakoba. Je te ferai jouir de l'héritage de Jacob. Tē nā hea ra te pae hopeʻa o te ʻīrava? Que dit la fin du verset ? ʻO te vaha hoʻi o Iehova ʻo tei parau mai. Ton père, car la bouche de l'Éternel a parlé. Hōmā teie parau nō roto roa mai te vaha o Iehova i te matararaʻa mai. Cette parole vient directement de la bouche de l'Éternel. E ʻere nō roto atu i tō māua vaha. Cela ne vient pas de nos propres bouches. E ʻere nō roto mai te vaha o te mau mahana hitu. Non pas aussi des membres de l'Église adventiste du septième jour. Nō roto mai ra i te Pīpīria. Mais de la parole de Dieu, de la Bible. Te vaha iho o te Atua terā e paraparau mai ra ia tātou. C'est de la bouche de l'Éternel que sortent ces paroles. Haere tātou i mua i te hora. Mai Etene mā, e haere roa atu i te hia tau te haʻamoriraʻa o te tāpati, o te mahana tāpati. Depuis l'Éden et jusqu'à quel moment le sabbat doit être observé ? Teie tā tātou ʻīrava i roto i te Itaia pene 66, ʻīrava 22, 23. Voici notre verset, Isaïe, chapitre 66, verset 22, 23. Mai te raʻi ʻāpī nei hoʻi e te fenua ʻāpī. Car comme les nouveaux cieux et la nouvelle terre Tāʻu e hāmani nei. que je vais créer E vai tāmau mai i mua i tāʻu nei, i mua iāʻu nei. subsisteront devant moi, Tē nā reira mai ra Iehova. dit l'Éternel. E vai tāmau mai ā tō ʻoutou huaʻai e tō ʻoutou iʻoa. Ainsi subsisteront votre postérité Tō vai huaʻai? et votre nom. Votre postérité. Tō vai huaʻai e tō vai iʻoa? Votre postérité et votre nom. Tē mau i roto i terā fenua ʻāpī. Qui seront dans cette nouvelle terre. Tō vai? Lesquels ? E vaiiho tātou i te Pīpīria e pāhono i te reira. Nous allons laisser la Bible répondre. E riro hōʻē mai te tahi marama ʻāpī, tae noa atu i te tahi marama ʻāpī. À chaque nouvelle lune et à chaque sabbat. Terā rā mai te tahi tāpati, tae atu i te tahi tāpati. D'un sabbat à l'autre. ʻO te haereraʻa ia o te taʻata e haʻamori i mua i tāʻu aro, tē nā reira mai ra Iehova. Toute chair viendra se prosterner devant moi, dit l'Éternel. Hōmā terā tāpati i roto i te poieteraʻa. Chers amis, le sabbat, lors de la semaine de la création, ʻUa haʻapaʻohia te reira i te ono o te mahana. a été observé au sixième jour, I te maʻiriraʻa o te mahana. au moment où le soleil s'est couché. Tē parau ra te Pīpīria, heihei aʻera e ao aʻera. La Bible dit, il y eut un soir, il y eut un matin. Haʻamata atoʻa te reira tāpati i te haʻamoʻahia. Et c'est à ce moment-là que le sabbat a été observé. E tē parau ra te Pīpīria ʻōna, terā tāpati reira e haʻapaʻo faʻahouhia ʻōna i roto roa i te pātireia o te Atua. Et ce même sabbat doit être observé et jusque dans l'éternité. Tō vai huaʻai e tō vai iʻoa? Ta postérité et toi-même. Te feiā e mātau i te haʻapaʻo i terā tāpati i raro nei. Les personnes qui ont l'habitude d'observer ce sabbat. Haere tātou i mua. Mareko pene 2, ʻīrava 27, 28. Marc chapitre 2, versets 27 et 28. ʻUa nā ʻō ā hoʻi ʻoia ia rātou. Puis il leur dit, I haʻapaʻohia te tāpati nō te taʻata. Le sabbat a été fait pour l'homme. ʻAore te taʻata i haʻapaʻohia nō te tāpati. Et non l'homme pour le sabbat. E teie nei, ʻo te Fatu atoʻa o te tāpati, te Tamaiti a te taʻata nei. De sorte que le Fils de l'homme est maître même du sabbat. Hōmā tē haere mai ra te mau Pharisea e faʻahapa ia Ietu i te mahana tāpati. Les pharisiens s'approchaient de Jésus pour le condamner. Te tāpati tā te mau ʻĀti Iuta i haʻapaʻo i tō rātou tau e mahana māʻa. Le sabbat que les Juifs observaient ce jour-là était le samedi. E tē rave ra Ietu i te hōʻē ʻohipa maitaʻi i te reira taime. Et Jésus faisait quelque chose de bien ce jour-là. Tē haere mai ra rātou e faʻahapa ia Ietu nō te ʻōfatiraʻa i te ture o te tāpati. Et ils s'approchaient de Jésus pour le condamner parce qu'il avait cassé la loi du sabbat. Tē nā ʻō ra rātou ē, e tiʻa ia ʻoe i te ʻohipa i nā mahana e ono. Tu dois faire toute ton œuvre pendant six jours. Tē nā ʻō ra Ietu, e aha te tiʻa i roto i te mahana tāpati? Et qu'est-il permis de faire le sabbat ? Te faʻaora, ʻaore rā te haʻapohe? Sauver ou laisser mourir ? Tē haere nei hoʻi ʻoutou e tātara i tā ʻoutou pinia māmoe ʻia topa i roto i te ʻāpoʻo. Vous allez vous-même retirer votre bœuf qui est tombé dans un trou. ʻĀreʻa teie taʻata e huaʻai nō roto ia Aperahama, e vaiiho ia ʻoutou iāna ʻia pohe. Par contre, cette personne qui sort de la postérité d'Abraham, vous le laissez mourir. E i ʻō nei, tē haere ra Ietu e parau i te mau Pharisea, te mau ʻĀti Iuta. Et Jésus est en train de les remettre à sa place. Terā tāpati tā ʻoutou e haʻapaʻo ra. Ce sabbat que vous observez, ʻO vau te Fatu. Je suis le maître de ce sabbat. Tātou i mua, tē nā ʻō ra, e aha te haʻapāpūraʻa ē ʻaita te tāpati mahana hitu i faʻaʻorehia i te poheraʻa o Ietu? Quelle est la preuve que le sabbat du septième jour n'a pas été aboli lorsque Jésus est mort sur la croix ? Hoa mā, i teie mahana tē rau ra te haʻapiʻiraʻa ē, i tō Ietu pohe ra i niʻa i te tātauro, ʻua faʻaʻorehia te tāpati mahana hitu, tē parauhia te mahana māʻa. Il y a beaucoup d'enseignements qui nous disent que le sabbat a été aboli. Hoa mā, e taiʻo tātou i ʻō nei i roto i te Ruta pene 23. Et nous allons lire ici dans Luc chapitre 23, le verset 50. ʻĪrava 50, tae atu i te ʻīrava 53, e te pae hopeʻa 56. Le verset 50 et le verset 53 au verset 56. Tē nā ʻō ra, inaha te hōʻē taʻata ʻauvaha parau ʻo Arimataio. Il y avait un conseiller nommé Joseph. Te hōʻē ʻoire i Iutea. Homme bon et juste. Tē nā ʻō ra, mea hoa mai ʻo Iotefa, e taʻata maitaʻi e te parau-tiʻa, tē vai ra teie taʻata. Il y avait cet homme-là. Taua mahana, taua Faraire. Ce vendredi. Tei niʻa Ietu i te rāʻau tārava. Jésus était sur la croix. E tē vai ra teie taʻata rahi ʻo tē parauhia e ʻauvaha parau, Arimataio. Il y avait ce grand personnage qu'on appelait. I ʻō nei tē tuʻuhia ra ʻōna ē, ʻo Iotefa te iʻoa, e taʻata maitaʻi e te parau-tiʻa. Joseph d'Arimathée. Homme juste. Homme bon et juste. Tātou i mua, tē nā ʻō ra, rave atu ra, tuʻu ihora, i raro, viri ihora i te ʻahu. Il descendit de la croix, l'enveloppa d'un linceul. Nō te aha rātou i tātara ai iā Ietu nā niʻa mai i te tātauro? Pourquoi est-ce qu'ils ont descendu Jésus de la croix ? Nō te mea tē fāketa mai ra te tāpati. Parce que le sabbat arrivait. ʻEita te tino o te taʻata pohe ʻia vaihohia i niʻa i te tātauro. Jésus ne devait pas rester sur la croix. Nō te mea i roto i te tiʻaturiraʻa ʻāti Iuta. Parce que dans la croyance juive, ʻEita te hōʻē taʻata e nehenehe e vaiho i niʻa i te tātauro, tē tomo atu ra te taʻata i roto i te tāpati. Un homme ne pouvait pas être laissé sur la croix alors que le sabbat arrivait. ʻUa rave rātou i te tino o Ietu, ʻua tātara, e ʻua viri ihora iāna. Ils ont pris le corps de Jésus et l'ont enveloppé dans un linceul. E ʻua tuʻu ihora iāna i roto i te hōʻē mato tei paohia e ʻaore roa taʻata i vaihohia i reira. Ils l'ont déposé dans un sépulcre taillé dans le roc, où personne n'avait encore été mis. ʻO te mahana faʻanehenehe te reira e tē fātata mai ra te tāpati. C'est vendredi et le sabbat va commencer. I roto i te reo farāni, mea haʻapāpū maitaʻi i roto i te mau tātararaʻa ē, e Faraire taua mahana ra e tē fātata mai ra te tāpati. En français et dans une autre version, c'est bien précis, c'est vendredi et le sabbat va commencer. Tā tātou e ʻite, tē parauhia i roto i te reo Peretāne, Friday, mahana tunuraʻa māʻa. Comme on dit en anglais, comme il vient de le prononcer, c'est le jour où on prépare la nourriture. I muri mai te mahana tunuraʻa māʻa, e aha ia? Après ce jour de préparation de la nourriture, eh bien, c'est le sabbat. Tē fātata mai ra te reira mahana ʻo tē parauhia te Faraire, e tē tomo atu ra te taʻata i roto i te tāpati. Te auraʻa ʻua ineine te mau mea atoʻa i te Faraire, nā mua rātou e tomo atu i roto. Le vendredi arrive et le sabbat commence, donc toute chose, même jusqu'aux aliments, doit être prêt avant le sabbat. Tē nā ʻō ra, e taua mau vahine ra i peʻe mai iā Ietu mai Tarirea mai ra. Les femmes qui étaient venues de la Galilée Peʻe atu ra iā Iotefa. Avec Jésus accompagnèrent Joseph. Hiʻo atu ra i taua menema ra, te huru o te vaihoraʻahia te tino o Ietu. Vit le sépulcre et la manière dont le corps de Jésus y fut déposé. Hiʻo maitaʻi rātou. Ils observaient. Mātaʻitaʻi maitaʻi rātou. Ils observaient bien les choses. Te tino o tō rātou Faʻaora. Particulièrement le corps de leur Sauveur. E aha hoʻi, e nehenehe Ietu e tiʻa mai te mahana hitu? Jésus pouvait ressusciter au septième jour. Nō te mea rā, te ʻōpuaraʻa tā te Metua i faʻaoti nōna. Mais l'objectif du Père, du Seigneur, E faʻaea ʻoia i roto i te ʻāpoʻo, e ruʻi toru, e tiʻa mai ʻoia mai te pohe mai. C'est qu'il devait rester dans le sépulcre trois jours et après il ressusciterait. Hoʻi mai ra rātou, putu ihora i te rāʻau noʻanoʻa. Et s'en étant retournées, elles préparèrent des aromates et des parfums. Faʻaea ihora i te tāpati i parauhia mai ra. Puis elles se reposèrent le jour du sabbat selon la loi. Hoa mā, ʻo Ietu, ʻoia tei poiete i te ao e te mau ʻī atoʻa i roto. Chers amis, c'est Jésus qui a créé la terre et tout ce qui est contenu. ʻOia tei haʻapaʻo i te tāpati, ʻo tei haʻamau i te tāpati i roto i te poieteraʻa. C'est lui-même qui a observé le sabbat lors de la semaine de création. E te taime tē taʻoto ra Ietu i roto i te menema. Et alors qu'il était endormi dans le sépulcre, Tē parau te Pīpīria ē, faʻaea ihora atoʻa ʻoia i taua mahana ra. La Bible nous dit ici qu'ils se reposèrent le jour du sabbat. I parauhia mai ra, i roto i te reo farāni, ʻia au i te ture. Selon la loi. Te ture tāna iho i pāpaʻi nei hoʻi i te papa ʻōfaʻi. La loi que lui-même a inscrite sur les tables de pierre. Te papa ʻōfaʻi e hōhoʻa te reira nō te papa ʻāʻau o te taʻata. Les tables de pierre représentent le cœur. ʻEita te ture e pāpaʻi faʻahou i te papa ʻōfaʻi. La loi ne sera plus écrite sur des tables de pierre, Pāpaʻihia rā ʻōna i roto i te papa o te ʻāʻau. mais elle sera inscrite sur notre cœur. E ʻere nā te ʻinita faʻahou e pāpaʻi. Ce n'est pas avec de l'encre que cela va être écrit, Nā te Vārua roa o te Atua e pāpaʻi. mais c'est par le Saint-Esprit. E ʻua tiʻaturi vau ē, tē vai ra terā ture i roto i tō tātou ʻāʻau. Et je suis persuadé que nous avons aussi cette loi dans nos cœurs. Nō te aha tātou e haʻapaʻo i te tāpati? Pourquoi nous observons le sabbat ? ʻIa hoʻi ʻoutou i roto i tō ʻoutou ʻutuāfare, e taiʻo ʻoutou i roto i te Ezekiela pene 20 i te ʻīrava 20. Ézéchiel chapitre 23, verset 23, vous pouvez 20, 20, 20. Ézéchiel chapitre 20, verset 20, pardon, que vous pouvez lire lorsque vous rentrez chez vous. ʻUa hōroʻahia atu te tāpati ei tāpaʻo. Le sabbat a été donné comme signe, ʻIa ʻite hoʻi ʻoutou ē, ʻo vau tō ʻoutou Atua. afin que vous sachiez que je suis votre Dieu. Nā roto i te haʻapaʻoraʻa i te tāpati mahana hitu. À travers l'observation du sabbat, Tāpati mahana hitu. le sabbat du septième jour. Tē haʻapāpū ra tātou ē, ʻo Iehova mau ā tō tātou Atua. Cela nous démontre que le Seigneur est notre Dieu. Tē haʻapāpū ra tātou ē, nāna i poiete i teie ao. Cela nous démontre aussi que c'est lui qui a créé le monde. Tē haʻapāpū atoʻa ra tātou ē, nō roto mai tātou iāna i te haereraʻa mai rāpae. Et cela nous confirme que nous venons de lui. E ʻua hāmanihia tātou i tōna huru e tōna hōhoʻa. Et nous avons été créés selon son image et selon sa ressemblance. I roto i te tāpati iho mā. Dans le sabbat, E ʻitehia te tiʻaraʻa o te Atua. nous allons voir l'autorité de Dieu, Maoti rā, e tiʻaraʻa poiete tōna. l'autorité en tant que créateur. I roto i te tāpati e ʻite atoʻa ai tātou i tōna iʻoa. Nous allons aussi voir son nom, Maoti rā ʻo Iehova. le Seigneur. I roto atoʻa i te tāpati. Dans le sabbat également, E ʻite atoʻa ai tātou i te vāhi e manahia e ana. nous allons voir sa puissance. Mana ʻoia i niʻa i te raʻi. Dans le ciel, Mana ʻoia i te fenua nei. sur la terre, I raro aʻe. sous la terre. Pauroa te vāhi, manahia e te Atua. Partout, nous allons voir la puissance de Dieu Nā roto i te tāpati. à travers le sabbat. ʻUa riro te tāpati mai te hōʻē parau tuʻuraʻa rima. Le sabbat est comme une signature. ʻIa pāpaʻi tātou i te tahi rata. Lorsque nous rédigeons une lettre, E muri mai te reira, nō te haʻapāpūraʻa nā tātou te reira rata e pāpaʻi. et ensuite, pour confirmer que c'est nous qui l'avons rédigé, E tārima tātou, e tuʻu tātou i te rima nō te haʻapāpūraʻa nā tātou te reira rata e pāpaʻi. nous allons signer cette lettre pour montrer que c'est nous qui l'avons rédigée. Mau taeaʻe, mau tuahine, nā te tāpati ʻo te hōʻē tuʻuraʻa rima te reira nō te haʻapāpūraʻa nā te Atua e poiete i te ao. Le sabbat est le sceau, est une preuve que c'est Dieu qui a créé ce monde. Ruta pene 24 ʻīrava 1 e tae i te ʻīrava 3. Luc chapitre 24, verset 1 à verset 3. Tā tātou e parau ra, ʻoia hoʻi, Faraire, muri mai te Faraire, tāpati. Ce que nous avons vu tout à l'heure, vendredi et après le sabbat, Tē parauhia i teie mahana, e mahana māʻa. qu'on appelle aujourd'hui le samedi. Tē parau te Pīpīria, muri mai, tae aʻera i te mahana mātāmua o te hepetoma. Le verset nous dit, le dimanche matin, Haere atu ra rātou e toʻofanu, puʻe vahine e hoʻo i te menema. très tôt, les femmes vont vers la tombe. Tē nā ʻō ra e poʻipoʻi roa i te ʻāʻahiata. Très tôt. Mā te rāʻau noʻanoʻa tā rātou i putu. Portant les aromates qu'elles avaient préparés. Rohi atu ra rātou ʻua faʻataʻa-ʻē-hia te ʻōfaʻi i te menema. Et elles trouvèrent que la pierre avait été roulée. Tei tō rātou tomoraʻa atu i roto. Et étant entrées, ʻAita rā te tino o te Fatu ra ʻo Ietu. elles ne trouvèrent pas le corps du Seigneur Jésus. Hoa mā, i te mahana mātāmua o te hepetoma ʻua tiʻa mai Ietu mai te pohe mai. Chers amis, au premier jour de la semaine, Jésus a ressuscité. Nehenehe ʻoutou e ʻimi i te ʻīrava i roto i te Pīpīria mai te Tenete haere i te puta ʻApotarupo. Vous pourrez chercher dans la Bible de la Genèse jusqu'à l'Apocalypse. E ʻua faʻariro Ietu i te mahana mātāmua o te hepetoma ei tāpati nō te haʻamoriraʻa. Le premier jour de la semaine a été considéré comme un jour d'adoration. Nehenehe ʻoutou e taiʻo e ʻite i te hea ʻoutou. Vous pouvez chercher et on ne trouve pas cela. I roto i te reo farāni, tē haʻapāpū mai ra i te poʻipoʻi o te Tominika, ʻua tiʻa mai Ietu mai te pohe mai. Le dimanche matin très tôt, Jésus a ressuscité. Tē māramarama ra tātou i ʻō nei, te tiʻaraʻa mai Ietu, tē haere mai ra ʻo Maria Makatara e tāpeʻa i tōna tino. À la résurrection de Jésus, Marie de Magdala est venue pour voir le corps de Jésus, pour tenir son corps. Et ce fameux moment, Jésus lui a dit : « Ne me touche pas. » ʻUa manaʻo atu ra ʻo Maria e taʻata faʻaʻapu teie. Elle pensait que c'était le jardinier. E ʻere te mahana haʻamoriraʻa te reira. Ce n'est pas le jour d'adoration. Tā te Atua i parau e haʻamanaʻo i te mahana tāpati i haʻamoʻahia. Que le Seigneur a dit : « Souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier. » Nō te aha e piti mahana haʻamoriraʻa i teie mahana? Pourquoi est-ce qu'il y a deux jours d'adoration aujourd'hui ? Haere ā tātou i mua. Tē nā ʻō ra ē, e aha, e fifi ānei ʻia faʻariro i te mahana mātāmua e tāpati nō teie tau? Est-ce qu'il y a un problème de considérer le premier jour de la semaine comme le sabbat ? Mea fifi ānei ʻia faʻariro i te dimanche e tāpati nō te pureraʻa? Est-ce que c'est vraiment un problème de considérer le dimanche comme un jour d'adoration ? E ʻere ānei tē haʻamorihia ra e te Atua? Est-ce que c'est ce que le Seigneur nous recommande ? Vaiiho tātou i te Pīpīria e pāhono. Nous allons laisser la Bible répondre. Mareko pene 7 ʻīrava 7 e te 8. Marc chapitre 7, verset 7 à 9. E haʻamoriraʻa faufaʻa ʻore tā rātou iāʻu. C'est en vain qu'ils m'honorent. Roma, ʻua parau te Atua i te hitu o te mahana e faʻaea ai ʻoia i tāna ʻohipa. Chers amis, le septième jour, le Seigneur nous a recommandé de nous reposer. ʻUa tītau te Atua i tāna mau tamariʻi e haere mai haʻamori iāna i taua mahana tāpati ra. Et d'aller vers lui pour l'adorer en ce jour de sabbat. ʻIa rave tātou i rāpae, i te reira te parau ra Ietu, e haʻamoriraʻa faufaʻa ʻore tā rātou iāʻu. Et si nous faisons le contraire, c'est en vain que nous l'honorons. E ʻere nā māua teie parau. Ce n'est pas nous qui le disons. Tē nā ʻō ra, tē haʻapiʻi ra rātou i tei tuʻuhia mai te taʻata anaʻe. En donnant des préceptes qui sont des commandements d'hommes. Roma, tē vai ra tā te Atua tāpati, tē vai ra tā te taʻata tāpati. Chers amis, il y a le sabbat de l'Éternel, mais il y a aussi le sabbat de l'homme. E aha te fifi, tē parau ra te Pīpīria, ʻua haʻapae hoʻi ʻoutou i te parau a te Atua. Quel est le problème ? ʻUa tātarahia te faʻaueraʻa maha o te ture a te Atua. Vous avez abandonné le commandement de Dieu. Vous avez retiré le quatrième commandement. ʻO tē tāpeʻa nei i tei tuʻuhia mai te taʻata. Vous observez la tradition des hommes. Mā te hōroʻiraʻa pani e te mau ʻāuʻa e rave rahi te mau peu, mai te reira tā ʻoutou e rave nei. Vous anéantissez fort bien le commandement de Dieu pour garder votre tradition. Tātou i mua. Nous avançons. Te tauiraʻahia te tāpati. Le sabbat qui a été changé. Mea nāhea te tāpati mahana hitu ʻo tē parauhia te mahana māʻa i tauihia i niʻa iho i te tāpati dimanche? De quelle manière le sabbat qui est le samedi a été changé, transformé à dimanche ? Roma, ʻaita vau e hinaʻaro e faʻahapa i te hōʻē tiʻa faʻaroʻo i teie pō. Je ne voudrais pas blesser quelques confessions religieuses ce soir. Terā rā, ʻo te hōʻē parau mau tē au ia tātou ʻia ʻite. Mais c'est une vérité que nous devons connaître. Nō hea mai te haʻamoriraʻa o te dimanche? D'où vient l'adoration du dimanche ? Nā vai i faʻariro i te dimanche e tāpati haʻamoriraʻa nā te mau Teretetiano i teie mahana? Qui a considéré le dimanche comme un jour d'adoration à la place du sabbat ? Tē nā ʻō ra ē, nō hea mai te tumu o te haʻamoriraʻa taʻa ʻē aʻe tō te tāpati mahana hitu a Iehova? Nō hea mai? D'où vient ? Quelle est l'origine de l'adoration du sabbat ? Tē taʻa ra tātou i ʻō nei, Teuteronome pene 17, ʻīrava 3 e tae i te ʻīrava 5. Deutéronome chapitre 17, versets 3 à 5. E ʻua haere, e ʻua haʻamori i te mau atua ʻē ʻē. Allant après d'autres dieux. ʻUa piʻo i raro i mua ia rātou, mai te mahana, e te marama, e tō te raʻi, e tei ʻore i faʻauehia e au. Pour les servir et se prosterner devant eux, après le soleil, la lune, ou toute l'armée des cieux. Ce n'est point là ce que j'ai recommandé. ʻAita te Atua i faʻaue i te reira. Le Seigneur nous a pas recommandé cela. Teie mau haʻamoriraʻa nō roto mai i te peu ʻētene i terā tau. Tout cela vient des coutumes païennes. ʻUa ora atoʻa na ʻĪteraʻera i terā faʻanahoraʻa. Et Israël aussi a vécu cela. E tē parau ra te Atua, ʻaita vau i parau ia ʻoutou, haere ʻoutou e haʻamori i te mahana, haʻamori i terā, haʻamori i terā. Je ne vous ai pas commandé d'adorer le soleil ou la lune ou autre chose. ʻUa hōroʻa atu vau i tāʻu tāpati i roto ia ʻoutou, ʻia nehenehe ʻoutou e haʻapaʻo i te reira. Je vous ai donné le sabbat afin que vous puissiez l'observer. E aha te auraʻa o teie parau dimanche i roto i te reo Paratāne? Quelle est la signification du dimanche dans la langue anglaise ? Te mahana o Rā. Le jour du soleil. Parauhia Sunday, i roto i te tātararaʻa o te reo Tahiti, parauhia te mahana o Rā. Voilà, en anglais Sunday et en français le jour du soleil. Tē nā ʻō ra, ʻua piʻo rātou i mua i te mahana, te marama, e tō te raʻi, tei ʻore i faʻauehia e au. Il est dit ici, ils se prosternaient devant le soleil, la lune et toute leur armée. Et ce n'est point ce que l'Éternel leur avait commandé. Nō roto roa mai terā, i te haʻamataraʻa mai terā mau peu tutuʻu, i te mau haʻamoriraʻa i toro i terā tau. Voilà d'où vient cette adoration des peuples païens. Tē nā ʻō ra e manaʻo mai ē, e ʻua faʻaʻitehia mai taua parau ra iā ʻoe. Dès que tu en auras connaissance. E faʻaroʻo atu ʻoe e ʻua ui maitaʻi. Dès que tu l'auras appris. Tē nā ʻō ra inaha ʻua riro ei parau mau. Tu feras avec soin des recherches. Tē nā ʻō ra e mea pāpū mau e ʻua ravehia te reira mea faufau i roto ia ʻĪteraʻera. La chose est-elle vraie ? Le fait est-il établi ? Cette abomination a-t-elle été commise en Israël ? Te parau a te Atua, e tuatāpapa, ʻua tano ānei tā ʻoutou haʻamoriraʻa. Le Seigneur dit, cherche, recherche, est-ce que tu as bien fait dans ton adoration ? Hōʻē atoʻa tātou i teie pō e Homa. C'est ce que nous devons faire aussi ce soir. E tītau atoʻa tātou e tuatāpapa i te reira. Nous devons rechercher. Parau mau, tē vai na tātou i roto i te ʻoreraʻa nō terā mahana. Peut-être que nous sommes dans l'ignorance en ce qui concerne ce jour. Mai te mahana rā tātou e ʻite ai. Mais au moment où nous avons cette connaissance, ʻEita tātou e nehenehe e haʻavare i te faʻahou i te mea tā te Atua e faʻaara ia tātou. Nous ne pouvons plus faire semblant de ce que l'Éternel nous a enseigné. ʻAita Ietu i taui noa aʻe i te tāpati, mai roto i te faufaʻa tahito, haere roa i roto i te pātireia o te Atua. Jésus n'a pas changé le jour d'adoration du sabbat depuis l'Ancien jusqu'au Nouveau Testament. Te tāpati i haʻapaʻohia i roto i te ʻĒtene. Le sabbat qui a été observé dans le jardin d'Éden. Te tāpati i haʻapaʻohia e te tau ʻĪteraʻera i roto i te mētēpara. Le sabbat qui a été observé à l'époque du peuple d'Israël. Te tāpati i haʻapaʻohia e te tau o Ietu. Le sabbat qui a aussi été observé à l'époque de Jésus. Te tāpati i haʻapaʻohia e te tau o te mau ʻāpōsetolo. Et le sabbat qui a été observé à l'époque des apôtres. Te tāpati i haʻapaʻohia e te tau o te Reformatio. Le sabbat qui a été observé à la Réforme, au temps de la Réforme. ʻAita, ʻaita roa atu te Pīpīria e haʻapāpū noa mai ē, ʻua tauihia te tāpati mahana hitu i niʻa iho i te mahana mātāmua. À aucun moment la Bible nous précise que cela a été changé du sabbat au dimanche. Hōʻē ā tā Pauro faʻahiti ra i roto i te puta Hepera pene 13 i te ʻīrava 8. Comme Paul nous l'indique dans Hébreux chapitre 13, verset 8. Hōʻē ā huru tō Ietu inanahi ra, i teie mahana e a muri noa atu. Jésus est le même aujourd'hui, hier, aujourd'hui et demain. Et jusque ʻEita tōna huru e taui. Il ne change pas. ʻEita atoʻa tāna parau e taui. Même sa parole ne change pas. Hōʻē ā tōna mana e tāna parau. Il est puissant comme sa parole. Tātou i mua. Tē nā ʻō ra, e arataʻi mai ʻoe i taua tāne ra, i taua vahine ra, i rave i taua mau mea ʻino ra i te ʻūputa o te ʻoire. Alors tu feras venir à tes portes l'homme ou la femme Tē nā ʻō ra, ʻa tuʻi ai taua tāne ra, i taua vahine ra i te ʻōfaʻi, e ʻia pohe roa. Qui sera coupable de cette mauvaise action, et tu lapideras ou puniras de mort cet homme ou cette femme. ʻUa tae te hōʻē taime, ʻua parau mai hōʻē taeaʻe iāʻu. J'ai un ami qui me posait la question. Nā mai ē, terā paʻi tāpati tā ʻoe e haʻapaʻo ra. Le sabbat que tu observes. E hia rahiraʻa taʻata tāna i taparahi i te tau ʻĪteraʻera. Il y a combien de personnes qui ont été massacrées à l'époque du peuple d'Israël ? Nō te haere noa ra e ʻohi te vāhi ʻia taparahihia e pohe roa. Et parce qu'ils allaient seulement ramasser du bois, eh bien, ils étaient punis, tués. Nā te reira iāna mai terā ē, ʻia ʻoe ʻia hapehia i te reira manaʻo. Ne te trompe pas dans cette idée que tu as. ʻUa faʻaara te Atua ia rātou e aha tō rātou huru, nāhea rātou e haʻapaʻo i te reira mahana. Dieu les avait avertis comment est-ce qu'ils devaient observer ce jour. E ʻere rā nā te tāpati i taparahi ia rātou. Ce n'est pas le sabbat qui les a condamnés. Nā rātou noa hoʻi rātou i taparahi. Mais c'est eux-mêmes qui se sont condamnés. Tā ʻoe e ue, tā ʻoe e ʻoʻoti. Ce que tu sèmes, c'est ce que tu vas récolter aussi. Homa, tātou atoʻa i teie pō. Chers amis, pour nous-mêmes aussi ce soir, E piti haʻamoriraʻa tē tārava ra i mua ia tātou. Il y a deux adorations devant nous. E aha tā Taniera i parau nō te ruri-ʻē-raʻahia te ture a Iehova e nā vai? Qu'est-ce que Daniel a dit lorsqu'il y a eu ce changement de la loi de Dieu et par qui ? Te puta Taniera e te puta ʻApotarupo. Le livre de Daniel et le livre de l'Apocalypse. ʻUa parauhia rāua nā puta parau tohu. On appelle ces deux livres les livres de la prophétie. Nō te faʻaara i te mau ʻohipa e tupu i teie mahana e haere roa i roto i te tau mure ʻore. Pour annoncer les choses qui se passent aujourd'hui et ce qui se passeront devant nous. E hiʻo tātou e aha tā te perofeta Taniera i tohu nō te parau i te tauiraʻahia te tāpati. Nous allons voir ce que Daniel nous dit en ce qui concerne ce sujet. Tē nā ʻō ra, e tiariʻi hoʻi nō te reira. Il prononcera des paroles contre le Très-Haut. Nā ʻō ra, e parau, e parau faʻaʻino i te Teitei, e pou hoʻi te feiā moʻa nō te Teitei iāna. Il opprimera les saints du Très-Haut. E manaʻo hoʻi e ruri ʻē i te taime e te mau ture. Il espérera changer les temps et la loi. Parau nō te taime. Lorsqu'on parle du temps, Haʻamata te hōʻē mahana i au i tā te Pīpīria e parau ra, hei aʻera e ao aʻera. Un jour commence à son coucher, du coucher à un autre coucher. Teie mahana e haere roa i te uiraʻa pō, te 12 i te pō, tāhuri ia tātou hōʻē mahana ʻāpī. Mais aujourd'hui, c'est à minuit qu'un nouveau jour commence. Tā te Pīpīria i te toparaʻa mahana. Mais la Bible enseigne au coucher du soleil. E ʻere i te uiraʻa pō. Et non pas à minuit. Tē ʻite ra tātou ē, tā Taniera i tohu ʻua tupu ia i teie mahana. Tā Taniera i tohu ʻua tupu ia i teie mahana. Ce que Daniel a prophétisé, c'est ce qui se passe aujourd'hui. Te piti, tē nā ʻō ra ē, ʻua taui atoʻa ʻoia i te mau ture. Et la deuxième chose, il a changé la loi. ʻUa taui ʻoia i te ture maha, e ʻua tuʻuhia ʻoia hoʻi te faʻaueraʻa toru. Il a changé le quatrième commandement. ʻUa tuʻuhia ia ʻo te faʻaueraʻa toru ia te reira. Et il a mis à la place le troisième. I roto i tō ʻoutou fare, taiʻo ʻoutou i terā ture e 10. Chez vous, vous allez lire ces 10 commandements. I roto i te, tē vai ra te tahi o te mau tiʻa teretetiano i teie mahana, ʻua ʻōpua rātou e ruri i te reira. Et il y a des personnes de l'Église qui ont changé la quatrième loi. I tō rātou manaʻoraʻa mea maitaʻi. En se disant que c'est bon, c'est bien. Mau taeaʻe, mau tuahine, tē nā ʻō ra i muri iho mai ē, e tuʻu mai hoʻi rātou i tāna rima e hōʻē rā tau, e nā hōʻē tau, e hōʻē tau vāheʻa. Et la suite du verset nous dit, les saints seront livrés entre ses mains pendant un temps, des temps et la moitié d'un temps. Maoti rā te tupuraʻa ia te hāmani-ʻino-raʻa o te pupu taʻata o te Atua i roto i te anotau pōiri. C'était la persécution dans, dans le Moyen Âge. Voilà, dans le Moyen Âge. E ʻua ʻite tātou mai te matahiti 538. Et en 538. 538. Tae roa i te matahiti 1798. Et jusqu'en 1798. ʻUa parauhia te reira tau, e hia rahiraʻa mau feiā faʻaroʻo tei taparahihia. Beaucoup de chrétiens ont été persécutés. ʻUa maniʻi tō rātou toto, nō te mea ʻua here rātou i te Mesia. Leur sang a coulé parce qu'ils aimaient Jésus. Tē parau ra te puta ʻApotarupo ē, ʻua tae roa tō rātou toto i niʻa iho i te tāvaha o te puaʻa henua. L'Apocalypse nous dit que leur sang est arrivé à la hauteur de la bouche du cheval. Tē taʻa ra tātou te pūairaʻa o te hāmani-ʻino-raʻa i te reira tau. Nous pouvons voir la puissance de la persécution de cette époque-là. Mau taeaʻe, mau tuahine, te ʻohipa i tupu i terā tau e tupu faʻahou ā ʻōna i mua nei. Chers amis, ce qui s'est passé à cette époque va se passer encore aujourd'hui. Tē hinaʻaro ra te Atua e ueue ia tātou i teie mahana, ʻia nehenehe tātou ʻia ara. Le Seigneur veut nous cribler parce qu'il désire que nous nous réveillions. Tē vai ra nā haʻamoriraʻa e piti i teie mahana i mua ia tātou. Il y a ces deux adorations devant nous. ʻUa tauihia te taime, ʻua tauihia te ture. Les temps ont été changés, ainsi que la loi. Haere tātou i mua. Nous avançons. Nā vai i taui te tāpati mahana hitu i niʻa i te mahana mātāmua? Qui a changé le sabbat pour le dimanche ? Tē vai ra teie puta Uʻi Tatorita. Voici un livre. Haʻapiʻiraʻa Tatorita nō te Vitarioraʻa ʻĀpōsetolo i Tahiti, édition 3. Voilà, que vous pouvez lire là, devant sur l'écran. Pāpaʻihia teie puta e Paulo Mazet. Ce livre a été écrit par Paul Mazet. I te 6 nō mē 1955. Le 6 mai 1955. E taiʻo atu ai tātou, Homa. Il va lire une partie Nehenehe ʻoutou e ʻāpeʻe mai iō. que vous pouvez suivre sur l'écran. I roto i te ʻapi 217. À la page 217. Mai te tau o te mau ʻāpōsetolo. À l'époque des apôtres, ʻUa haʻapaʻo te ʻĒtārētia Tatorita ei tāpati nō te faufaʻa ʻāpī. L'Église catholique a observé le sabbat du Nouveau Testament, I te mahana i tiʻa faʻahou mai ai te Fatu mai te pohe mai. C'est-à-dire le jour de la résurrection de Jésus. I te taeraʻa mai te mau ʻorometua Porotetani i Tahiti nei. Et lorsque les pasteurs de l'Église protestante sont arrivés à Tahiti, ʻUa faʻaue rātou i tō rātou mau pipi e haʻamoʻa i te mahana māʻa, ʻeiaha rā i te mahana o te Fatu. Ils ont recommandé à leurs disciples d'observer le samedi. ʻEiaha rā i te mahana o te Fatu. Et non pas le jour de la résurrection de Jésus. Tē nā reira noa nei ā te Petania. C'est cela que les adventistes font. Terā te iʻoa o te mau mahana hitu i tuʻu e parau Petania. C'était le nom de cette époque qu'on donnait aux adventistes. Tē parau ra i muri iho mai ē, nā hea hoʻi tō Tahiti i teie nei? Comment allons-nous faire maintenant ? ʻUa faʻaruʻe i tō rātou tāpati tahito. Ils ont abandonné leur sabbat, leur ancien sabbat. ʻA haʻapaʻo ai te tāpati tā te ʻĒtārētia Tatorita i haʻapiʻi e tāna i haʻapaʻo. Et ils ont gardé le sabbat que l'Église catholique à observer. Hōmā, tē haʻapāpū ra teie perepuitero ʻo Paul Mars ē, te tāpati dimanche, nā te ʻĒtārētia Tatorita terā mahana tāpati i haʻamau. Dans ce que nous venons de lire, Paul Mazé précise bien que le dimanche est un jour adopté par l'Église catholique. Nā rātou terā mahana, nō te reira rātou i te pae hopeʻa e parau ai ē, ʻua faʻaruʻe rātou i tō rātou tāpati tahito. C'est pourquoi, à la fin de ce passage, il est dit, ils ont abandonné l'ancien sabbat. I te taeraʻa mai te mau ʻorometua Porotetani, te ʻōroʻa e parauhia ra te pae nō Māti. Lorsque les pasteurs protestants sont arrivés, ce fameux 5 mars, nā niʻa i teie pahī ʻo Tarapu. À bord de ce bateau, ʻUa tāpae mai rātou i taua mahana ra i Faraire. Ils sont arrivés un vendredi. I te mea hoʻi e tāpati ʻua faʻaea rātou i niʻa iho i te pahī. Et parce que le sabbat arrivait, ils sont restés à bord du bateau. I te pae nō Māti e dimanche terā mahana ʻua haere mai rātou i tātahi nei. Le 5 mars était un dimanche et ils sont descendus du bateau. E reira tō rātou haereraʻa e poro i te ʻevaneria. Et c'est à ce moment-là qu'ils sont allés prêcher l'évangile. Hōmā, tē ʻite ra tātou i ʻō nei, tē haʻapāpū ra te ʻĒtārētia Tatorita ē, nāna te reira mahana tāpati i faʻariro ei mahana haʻamoriraʻa. C'est une confirmation pour nous que ce jour, le dimanche, est un jour d'adoration de l'Église catholique. ʻAita te Tatorita i huna. Ils n'ont pas caché cela. ʻAita atoʻa rā e hinaʻaro ra e haʻapēpē tō tātou mau hoa Porotetani, tō tātou mau hoa Tatorita tei tae mai i teie pō. Mais je ne voudrais pas blesser nos amis catholiques et protestants qui sont là présents ce soir. Terā rā, tē haʻapāpū ra teie puta ia tātou ē, nā rātou i faʻariro i te dimanche ei mahana tāpati. Mais ce livre nous précise bien que c'est l'Église catholique qui ont considéré le dimanche comme un jour d'adoration. Nō te haʻamanaʻoraʻa i te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu. En souvenir de la résurrection de Jésus. ʻAita te Pīpīria i haʻapāpū e au ia tātou e haʻamori i te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu e faʻariro i terā mahana ei mahana tāpati. Mais la Bible ne nous recommande pas de considérer le jour de la résurrection de Jésus comme un jour d'adoration. Mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here. Chers amis, Nō te reira tā tātou uiraʻa e parau ai e mahana māroʻiroʻihia aʻe tō te ao. Voilà pourquoi ce jour est un jour le plus contesté. Mahana teie e ʻore e fāriʻi paurohia e te hui faʻaroʻo. C'est un jour qui n'est pas accepté par beaucoup de confessions religieuses. ʻUa haʻapāpū te ʻĒtārētia Tatorita nāna terā mahana. L'Église catholique a confirmé que c'est son jour d'adoration. Tē tauiraʻahia te tāpati, maoti rā i te 7 ia nō Māti 321. C'était le 7 mars 321 qu'il y a eu ce changement. Maoti rā, nā te ʻēmepera Tōtātine Nui i taui i te mahana tāpati, mahana hitu i niʻa iho i te mahana mātāmua o te hepetoma. C'est cette personne qui vient de citer. ʻO tē parauhia i roto i te reo farāni, Constantin. Constantin qui a changé. ʻĒmepera teie, nāna i taui i te tāpati mahana hitu i niʻa iho i te mahana mātāmua o te hepetoma. C'est l'empereur Constantin qui a changé le jour d'adoration du sabbat en jour de dimanche. E piti mahana haʻamoriraʻa teie i mua ia tātou. Il y a deux jours d'adoration devant nous. E aha tā te Atua piʻiraʻa ia tātou i teie mahana? Quel est l'appel de Dieu pour nous aujourd'hui ? Mataʻu i te Atua. Craignez Dieu. Haʻamori iāna. Donnez-lui gloire. ʻUa tae te hora faʻautuʻaraʻa nāna. Car l'heure de son jugement est venue. Tē tītau mai ra te Atua i tāna mau tamariʻi, hōmā. Il recommande à ses enfants ʻIa nehenehe tātou e haʻamori iāna i tōna mahana mau. Afin que nous puissions l'adorer dans son jour. Mai te au ʻia haʻamorihia. Comme nous devons le faire. Tē parau ra Ietu, mai te peu e here ʻoutou iāʻu. Et Jésus dit, si vous m'aimez, haʻapaʻo ia i tāʻu parau. Gardez mes commandements. Te tāpati mahana hitu tei roto ʻōna i te faʻaueraʻa o te parau a te Atua. Le sabbat du septième jour est dans la loi. I roto i te Hepera pene 4 i te ʻīrava 9. Dans Hébreux chapitre 4, verset 9. Tē parau ra ē, teie nei tē vai ra maori te faʻaearaʻa o te taʻata o te Atua. Il y a donc un repos. Il y a donc un repos pour le peuple de Dieu. Tē nā ʻō ra, mai te peu e taʻata ʻoe nō te Atua. Si tu es enfant de Dieu, e faʻaea ʻoe i tā ʻoe ʻohipa mai te Atua atoʻa e faʻaea i tāna atoʻa ra. Tu retiendras ton pied, tu ne travailleras pas comme le Seigneur aussi ne travaille pas ce jour-là. Tē parau maitaʻi ra Pauro ē, mai te peu e taʻata ʻoe nō te Atua. Paul précise bien si tu es enfant de Dieu. Te pae hopeʻa, hōmā. Et pour la fin, tē parau te Pīpīria e rohi ia i te faʻaō i roto i taua faʻaearaʻa. La Bible nous dit Empressons-nous d'entrer dans ce repos. De nous empresser d'entrer dans son jour de repos. Nō te aha? Pourquoi ? Nō te mea e ʻimi Tātane i te mau rāveʻa atoʻa, nō te haere mai e vāvāhi i tō tātou ʻatiraʻa e tō tātou Atua. Parce que Satan cherchera tous les moyens pour détruire cette relation que nous avons avec Dieu. E parau mai Tātane ia tātou ē, ʻaita e peʻapeʻa e nehenehe tātou e pure noa iāna i terā mahana, ʻAita e mahana taʻa ʻē atu ā. L'adversaire nous dit, ne vous inquiétez pas, on peut adorer Dieu n'importe quel jour. C'est pas un problème. Hōmā, ʻua faʻaoti te Atua i tāna ʻohipa i te hitu o te mahana. Chers amis, Dieu a achevé son œuvre au septième jour. Tā ʻoe haʻamau i raro nei. Ce que tu feras sur terre Haʻamau atoʻa hia i te ao. sera aussi lié dans le ciel. Nō reira, te mau hoa manihini, tātou pauroa tei ʻāmui mai i teie pō. C'est pour cela, chers amis, nous tous qui sommes rassemblés ce soir E ʻōpaniraʻa i tō tātou fārereiraʻa i teie pō. pour conclure cette rencontre. I roto i te Iosua pene 24, ʻīrava 15. Dans Josué chapitre 24, verset 15. Tē parau ra Iosua i teie parau. Josué déclare cela. ʻĀreʻa vau e tōʻu ʻutuāfare. Moi et ma maison, E haʻamori ia mātou iā Iehova. nous servirons l'Éternel. Tei hea tātou i te tiʻaraʻa i teie pō? Où est-ce que nous sommes positionnés ce soir ? E piti mahana haʻamoriraʻa teie e tāravari i mua i tō tātou mata. Il y a deux jours d'adoration devant nos yeux. Hōʻē rā mahana tāpati e faʻaea mai ʻōna i raro nei. Un sabbat qui persistera. Hōʻē tāpati e haere roa ʻōna i roto i te tau mure ʻore. Un sabbat qui restera sur terre et l'autre sabbat qui montera jusque dans l'éternité. Nō te mea hōʻē nā te taʻata i haʻamau, e hōʻē nā te Atua i haʻamau. Parce que un des deux, c'est l'homme et l'autre, c'est Dieu. ʻIa tauturu mai te Atua ia tātou. Que le Seigneur nous aide. ʻIa nehenehe tātou ʻia parau atoʻa mai tā Iosua. Afin de pouvoir déclarer comme Josué. Parau tātou i te Atua i teie pō, e te Fatu. Disons à l'Éternel ce soir. Mai te peu e taʻata ʻite ʻore nā vau i te haʻapaʻo i tō ʻoe mahana. Si je suis une personne qui ne savait pas que c'était ce jour, ce vrai jour d'adoration. Pārahi noa nā vau i roto i te ʻite ʻore. Et que je résidais dans l'ignorance. Tē hinaʻaro ra vau e pure iā ʻoe e faʻaʻore mai ʻoe i tāʻu hara. Je voudrais te prier, Seigneur, de pardonner mes péchés. E ʻua hinaʻaro vau e faʻaʻāpī i tōʻu ʻatiraʻa nā roto i te haʻapaʻoraʻa i tā ʻoe tāpati, tā ʻoe i tītau ai haʻapaʻo. Et je voudrais aussi renouveler ma relation en observant ton sabbat. ʻIa nehenehe vau e haʻapaʻo i tā ʻoe i tītau iāʻu ʻia haʻapaʻo. Afin que je puisse observer toutes tes recommandations. Hōmā, ʻia nā reira anaʻe tātou. Chers amis, que nous pouvons agir de la sorte. I reira tātou e ʻite i tā te Atua hāmani maitaʻi nei ia tātou. Ainsi nous allons voir les bénédictions se déverser sur nous. ʻEita te raʻi e ʻāfano mai pīhaʻi iho ia tātou. Le ciel ne s'approchera pas à moitié de nous, E haere roa mai ra ʻōna i roto ia tātou. mais il viendra en nous. E ora roa tātou i roto iāna. Et nous vivrons en lui. Mai iāna e ora i roto ia tātou. Comme lui vit en nous. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Que le Seigneur nous bénisse. I roto i tōna here. Dans son amour. ʻĀmene. Amen.